Mo deza ena avek mwa dan mo lame enn dokiman ki mo ti deza prepare. Enn dokiman, e ladan mo pe vinn sit zot bann verse ki trouv dan Koran kot mansionn Allah Wahid. Allah Wahid. Mo sit zot bann tradiksion la. Ok, zot kapav chek li dan referans la, dan lektir, dan text arab, finn ekrir bel e bien Allah Wahid. Se enn bann verse ki kasiet, bann la pa koze okenn plas, parski se pa Allah Wahid ki zot prone. E sapit 40, verse 12. Se parski kan apel Allah wahdahu, zot fer kafara, rebele, e kan met enn asosie avek li, zot amenn iman. Tre sertennman, le zizman pou Allah, le pli o, le pli gran. Sapit 7, verse 70. Zot dir, eski to pe vinn avek nou pou nou servir Allah wahdahu e abandonn seki nou papa ti pe servir? Amenn lor nou seki to finn promet nou, si vremem to parmi bann veridik. Sapit 39, verse 45. E kan mansionn Allah wahdahu, ranpli avek degou leker de bann ki pena lafwa dan lavi fitir, e kan mansionn bann andeor de li, zot rezwir. Sapit 40, verse 84. Kan zot trouv pinision, zot dir, aster nou amenn iman, lafwa, lor Allah wahdahu, Dieu sel, e nou rezet seki nou ti pe met asosie. Sapit 60, verse 4. Kan zot finn dir a zot pep, sertennman nou lwin avek zot, e de seki zot servi andeor d'Allah nou rezete, e ki koumans ant nou e zot lennmite e ostilite pou tou letan, ziska ki zot amenn lafwa lor Allah wahdahu. Sapit 39, verse 3. Bann ki pran andeor de li, Allah, bann awliya, zot dir, nou pa servi zot exsepte pou nou rapros nou pli pre avek Allah. E zot kone toutswit, ena boukou dimoun parfwa finn vreman inpresione kan mo finn dir zot sa, ki toutswit apre Allah Wahid, kouma nou dir, nou met enn asosie avek Allah, li parey kouma ou ena enn papa biolozik, enn papa, me selman ou pe dir enn lot dimoun papa, ou pe apel enn lot dimoun papa. Se enn linzistis ki ou finn fer. Me kouma mo finn prouv zot dan listwar Mousa, Moiz, ki dan so labsans, bann la ti met aranz enn idol. Me kan Mousa alayhi salam ti retourne, Moiz ti retourne, li ankoler, li ar so frer, li dir so frer, kifer to pa finn fer nanye? Frer la ki ti reponn? Li dir, mo per atansion ki to dir mo'nn met divizion parmi bann anfan Izrael. Savedir pou li, antan ki enn gran profet, ki dan Lekritir, dan Koran mem finn dir lape lor Moiz e lor li. Enn gran profet finn eksperyans sa bann mirak la. Pou li, li finn trouv idolatri avek form enn sek, enn divizion, mem gravite. Li prefer pa fer nanye. Li finn trouv mem gravite, li prefer pa fer nanye. Savedir, toutswit apre idolatri, se form enn sek parmi bann pli gran pese ki ena, bann krim ki nou kapav dir kont limanite. Alor, mo donn zot bann referans pou pa tom dan shirk, zot bizin pa form okenn sek. Sapit 3, verse 103. Soude zot tou ansam avek lekab d'Allah e pa divize. Ok? Sapit 23, 52 a 54. E sertennman zot oumma, li enn sel oumma, e se mwa zot Rab, e per mwa. Me zot finn kas sa komannman la ant zot pou form bann sek tel ki Sunna Jamaat, Tabligh Jamaat, Tawhid Jamaat, Salafi, Shia, Ahmadiyya. Sak parti pe rezwir lor seki ena avek zot. Les zot trankil lor seki zot pe fer aksion ziska enn sertenn tan. Sapit 3 dan Koran, verifie dan Koran, verse 105. E pa vinn kouma bann ki divize e diverze, apre ki finn vinn ver zot laprev kler. Se pou zot mem ki ena enn gran pinision. Se pou sa, trouve pinision kouma zot pe gagn akoz zot divize. Sa mo dir zot, se gras parmi bann lalwa ki zot kase, ki zot pe gagn pinision, parski zot divize, zot diverze. Sapit 6, 159. Sertennman, bann ki finn diviz zot din e vinn bann sek, tel ki Sunna, Tabligh, Tawhid, Salafi, Shia, Ahmadiyya, et cetera. Twa, o Profet Muhammad, to pena nanye a fer avek zot. Zot komannman li ver Allah, answit li pou anons zot seki zot ti pe fer. Al chek sa referans la, li inportan, bann la kasiet sa. Profet Muhammad pena nanye a fer avek ni sunna, tablig, tawhid, salaf, shia. Dapre Koran, sapit 6, verse 159, ouswa zot dir zot pa swiv Koran, zot pa aksepte ayat Allah. Al chek li dan Koran, sapit 6, verse 159, enn verse tre inportan kot Allah pe dir Profet Muhammad to pena nanye a fer avek okenn sek. Al verifie sa verse la, lape lor zot tou. Mersi.